Hutan hijau yang luas terbangun saat bunga-bunga berwarna-warni bermekaran melukis lanskap dengan warna-warna cerah. Sungai kecil berkilauan, memantulkan cahaya pagi saat berkelok-kelok melalui tanaman hijau yang subur. Kiko kelinci melompat ke pandangan, energinya menular saat dia melompat melalui rumput yang tinggi. Suara ceria Kiko bergema, "Selamat pagi teman-teman." Tuti menjawab dengan senyum hangat, suaranya menggema antusiasme Kiko. "Selamat pagi, Kiko. Hari ini pasti indah." Adegan hutan dipenuhi dengan rasa gembira dan janji hari yang indah. Di bawah sinar matahari pagi, Pipi, burung kecil itu, berterbangan di antara bilah-bilah rumput. Lala, si kupu-kupu, menari berputar-putar di udara pagi yang segar, bertengger di atas batu yang hangat oleh matahari. Momo, si kucing, mengamati padang rumput dengan mata yang penasaran. Riri, rusa itu, menundukkan kepalanya dengan malu-malu saat Pipi berkicau. "Cuit-cuit, aku punya lagu baru." Di bawah terik matahari, padang rumput ramai dengan aktivitas saat hewan-hewan bersiap untuk pesta warna. Kiko dengan hati-hati membawa buket bunga yang semarak, matanya berbinar-binar karena antisipasi. Tuti dengan anggun menyampirkan pita warna-warni, menambahkan percikan kegembiraan di setiap sudut. Pipi melatih lagu yang merdu, suaranya menjanjikan perayaan yang penuh harmoni. Lala dengan lembut menempelkan bunga-bunga, sentuhannya yang lembut meningkatkan keindahan alami padang rumput. Momo dengan percaya diri memimpin persiapan, memastikan setiap detail berkontribusi pada suasana meriah, sementara Riri dengan cermat mengikat pita, merajut pemandangan bersama dengan hati-hati. Di bawah terik matahari tengah hari, padang rumput yang luas membentang penuh harap. Kiko memindai langit dengan kerutan bingung. Udara masih dan berat di sekelilingnya. Biasanya jam segini pelangi sudah tampak, kata Kiko. Suaranya mengandung nada ketidakpercayaan. Pipi, dengan tekad, melemparkan kepalanya ke belakang dan bernyanyi dengan semangat yang meningkat. Tubuh kecilnya memancarkan harapan. Pipi bernyanyi lebih keras, tetapi tetap tidak ada pelangi. Terlepas dari peningkatan crescendo, langit tetap keras kepala. Tidak ada pelangi yang sangat kontras dengan upaya mereka. Di bawah sinar matahari yang cerah, Tuti mengangguk, ekspresinya campuran antara kebingungan dan kekhawatiran saat padang rumput yang luas membentang di depan mereka. Lala berkibar dengan rasa ingin tahu, tertarik ke arah air yang berkilauan, sayapnya menangkap sinar matahari. Riri berbisik, suaranya diwarnai dengan kekhawatiran, bayangan keraguan menggelayuti wajahnya. "Mungkin pelangi sedang lelah," kata Tuti, matanya mencari di langit yang cerah, tanda-tanda pelangi yang sulit ditemukan. Pertanyaan polos Lala menggantung di udara. "Lalu di mana pelangi ya?" Di padang rumput yang luas, Momo memejamkan mata, merasakan hembusan angin siang yang hangat. Ia menarik napas dalam-dalam, seolah mencari jawaban di dalam dirinya. Dengan mata masih tertutup, Momo berkata, "Teman-teman, aku pernah membaca di buku tua, pelangi muncul ketika warna-warna saling bersatu." Nada bicaranya penuh harap. Mungkin salah satu warna pelangi hilang di hutan. Di hutan yang bermandikan sinar matahari, telinga Kiko tegak, indranya siaga tinggi. Matanya berbinar dengan tekad saat dia bersiap untuk sebuah pencarian yang berani. "Kalau begitu, mari kita cari warna yang hilang." Kiko menyatakan, suaranya bergema di antara pepohonan. Sinar matahari menyinari bulunya saat dia berangkat, seorang pahlawan kecil yang siap untuk petualangan. "Cuit, misi penyelamatan warna," serunya, memulai misinya yang penuh warna. Di ladang bunga berwarna oranye cerah, Kiko menemukan pita merah kesayangannya terjerat. Lala menari dengan gembira di atas lanskap yang mekar, gerakannya seringan kelopak bunga tertiup angin. Kiko berusaha keras untuk melepaskan pita itu, alisnya berkerut karena konsentrasi terhadap cahaya terang hari itu. "Warna merah aman," seru Kiko, mengamankan pita seolah menjaga harta berharga. Lala menjawab dengan gembira, "Jingga juga ada." Suaranya bergema melalui hamparan bunga, merayakan warna-warna di sekitar mereka. Tuti berhenti sejenak, bunga matahari yang semarak menjulang di hadapannya, lautan kuning di bawah sinar matahari cerah. Pipi melintas dengan riang di rumput hijau, sosok kecil di tengah hijaunya yang bergoyang. Tuti memandang luasnya yang berseri-seri, sebuah pengamatan lembut keluar dari bibirnya. Ada banyak warna kuning. Pipi menari di antara bilah-bilah, suaranya yang ceria bergema dengan jaminan. "Hijau melambai-lambai, aman."
Bunga matahari berdiri tegak, penonton emas yang diam untuk kegembiraan sederhana yang dibagikan antara Tuti dan Pipi di ladang yang bermandikan sinar matahari. Di tepi sungai, bermandikan sinar matahari, wajah Riri merekah dengan senyum berseri, matanya berbinar-binar penuh harap. Biru jelas ada, seru Riri. Suaranya terbawa angin sepoi-sepoi, rasa takjub mewarnai kata-katanya. Mata Momo mengikuti Riri, rasa ingin tahu yang menyenangkan menari di matanya saat dia bertanya, biru dan ungu. Di depan mereka, permadani bunga nila dan ungu yang semarak membentang di sepanjang tepi sungai, sebuah pemandangan memukau dari seni alam. Udara berdengung dengan kegembiraan penemuan yang tenang saat mereka mengagumi pemandangan bunga nila dan ungu. Keindahan mereka sangat kontras dengan air yang mengalir. Di bawah langit cerah, Kiko memindai cakrawala, kerutan kebingungan yang dalam merusak alisnya. Dunia warna yang semarak mengelilinginya, namun elemen penting tetap sulit dipahami. Semua warna ada, tapi pelangi belum muncul, gumam Kiko, suaranya diliputi kebingungan. Pipi menoleh ke langit, tatapannya bertanya, mencari jawaban di hamparan luas. Cuit, ada yang kurang? Dia berkicau. Pertanyaannya yang polos bergema di udara terbuka. Di bawah terik matahari tengah hari, Momo dengan serius mengelus dagunya, perenungan mendalam menyelimuti raut wajahnya. Pandangannya melayang melintasi hutan yang rimbun, mencari jawaban dalam bisikan dedaunan dan bayangan yang menari. Kesadaran mendalam muncul padanya. Pemahaman baru tentang dunia yang semarak di sekitarnya. Mungkin bukan warnanya yang hilang, tetapi suaranya, renungnya. Suaranya lembut namun tegas. Pelangi bukan hanya warna. Ia juga menyukai lagu yang lembut, tawa yang ramah, dan hati yang saling menolong, ujar Momo. Kata-katanya syarat dengan kebijaksanaan yang baru ditemukan. Di bawah terik matahari, Kiko mengangguk dengan senyum lebar dan menular, matanya berbinar-binar karena antusiasme. Kalau begitu, kita buat lagu persahabatan, seru Kiko. Suaranya bergema penuh semangat. Dengan seringai percaya diri, Kiko mengangkat tangannya, menyatakan, saya bisa memimpin. Tuti menimpali, suaranya dipenuhi antisipasi. Mari kita bernyanyi di jembatan kecil. Jembatan kecil menanti, menjanjikan panggung bagi persahabatan dan lagu mereka yang sedang berkembang. Sinar matahari menari-nari melalui pepohonan, menciptakan suasana magis untuk kreasi musik mereka. Di bawah matahari yang cerah, Pipi bernyanyi dengan riang gembira, suaranya bergema di seberang jembatan kecil. Kiko bertepuk tangan, hanyut dalam irama, matanya berbinar-binar gembira. Tuti mengetuk-ngetukkan jarinya ke pagar jembatan, setiap ketukan adalah nada dalam melodi yang ceria. Lala berputar dengan gembira yang tak terkendali, pusaran kebahagiaan di tengah latar belakang yang tenang. Riri mengetuk kakinya ke tanah, membumikan nada yang hidup dengan irama yang stabil. Momo yang sedang melamun, tampak merangkai kata-kata dalam pikirannya, mungkin sedang menyusun lirik yang terinspirasi oleh musik yang riang. Di bawah langit biru yang luas dan acuh tak acuh, hutan terbentang luas, lautan hijau yang tak berujung. Sinar matahari menembus dedaunan lebat, menciptakan bayangan berbercak di dasar hutan. Udara terasa berat dengan aroma tanah lembab dan bunga yang tidak dikenal. Sosok Kiko yang kesepian berdiri di tengah tanaman hijau yang melimpah. Secercah kekhawatiran terukir di wajahnya. Suaranya bergema di pepohonan, diwarnai dengan kekhawatiran dan sedikit tuduhan. Mungkin ada yang lupa kita ajak, katanya. Pertanyaan yang tak terucap menggantung di udara. Di antara semak belukar yang rimbun, Dodo si bebek kecil muncul, bulunya yang halus berkilauan di bawah sinar matahari. Di paruhnya yang mungil, ia menggenggam seutas pita biru, warnanya yang cerah menari-nari dalam angin. Matanya yang bulat dan polos memancarkan keraguan yang mendalam, bayangan ketakutan melintas di wajahnya yang menggemaskan. Dengan suara bergetar, ia berbisik, "Kakak-kakak, aku ingin ikut membantu, tapi aku takut suaraku fals." Riri muncul, sinar matahari menari-nari melalui semak belukar yang lebat. Ekspresinya lembut saat dia meyakinkan Dodo, suaranya lembut namun jelas. "Tidak apa-apa Dodo, suaraku juga pelan." Lala berdiri di dekatnya, kehadirannya adalah jaminan yang menenangkan di siang hari yang cerah. Dia mengamati sekelilingnya, suaranya tenang dan yakin. Tidak ada yang salah di sini. Tatapan menyemangati Momo beralih ke Dodo, sebuah undangan suportif di matanya. "Ayo Dodo, nyanyikan bagianmu," desaknya. Kata-katanya dipenuhi kehangatan dan antisipasi. Di bawah sinar matahari yang cerah, Dodo mulai bernyanyi pelan, suaranya ragu-ragu pada awalnya.
Kepercayaan dirinya tumbuh, dan suaranya bergema lebih jelas di seberang jembatan kecil. Kiko dan Pipi menambahkan irama pada lagu Dodo, gerakan mereka selaras sempurna. Tuti dengan rajin menjaga tempo tetap stabil, memastikan musik mengalir dengan lancar. Riri dan Lala menari dengan gembira, energi mereka menular saat mereka bergerak mengikuti irama yang bersemangat. Di bawah hamparan langit yang luas, sebuah garis merah menyala menembus langit, pertanda dari tontonan yang akan datang. Merah semakin pekat, berubah menjadi oranye cerah, melukis langit dengan rona api. Kini, semburat kuning murni melintas di langit, suar kehangatan di atas kanvas langit. Hijau zamrud muncul, janji kehidupan dan pembaruan di tengah tampilan yang menakjubkan. Biru langit dan nila terjalin, menciptakan mantra ketenangan dan kedalaman di cakrawala. Akhirnya, warna ungu yang lembut melengkapi busur saat narasi menyatakan, "Pelangi muncul!" Kiko melompat tinggi ke udara di lapangan berumput, energinya tak terbatas di bawah sinar matahari yang cerah. "Pelangi! Pelangi datang!" Kiko berteriak, suaranya dipenuhi kegembiraan saat dia melihat pelangi. Pipi berkicau gembira, Lala berputar dengan gembira, Tuti tersenyum lembut, dan Momo mengangguk setuju, semuanya terpikat oleh busur warna-warni. Riri menatap intens pada pelangi, matanya terbelalak takyub saat warna-warna cerah melukis langit. Di bawah terik matahari, padang rumput meledak menjadi hidup saat hewan berkumpul, antisipasi menggantung di udara untuk pesta warna. Kiko melangkah maju, energinya menular saat dia memimpin, siap untuk menyulut permainan. Tuti membuka stan pita, warna-warna cerah berkibar tertiup angin, janji hiasan meriah. Suara Pipi bergema, melodi manis mengalun melintasi padang rumput, mempesona orang banyak. Lala dengan rajin menata dekorasi, menambahkan percikan warna pada pemandangan yang sudah semarak, memastikan setiap sudut meriah. Semangat dermawan Riri bersinar saat dia membagikan apel merah yang renyah, simbol persatuan dan kegembiraan di antara teman-teman. Saat senja tiba, Dodo memimpin orkestra bebek yang meriah di padang rumput yang luas. Bebek-bebek itu, dengan serentak riang, memenuhi udara senja yang tenang dengan panggilan mereka. Kuah, kuah. Tawa bergema melalui ladang terbuka, sebuah simfoni sukacita dan penerimaan. Pada saat ini, semua orang menemukan rasa memiliki, tak tersentuh oleh ejekan dirangkul oleh persatuan. Lapangan berumput membentang di bawah cahaya hangat matahari terbenam, bayangan panjang melukis pemandangan. Angin sepoi-sepoi berbisik melalui rumput yang tinggi, membawa suara jangkrik dan burung-burung yang jauh. Suara Kiko terbawa angin, sebuah momen pemahaman yang mendalam. Ternyata bukan hanya warna yang penting, hati yang bersatu juga penting. Tuti menanggapi, kata-katanya menambah suasana damai, kesabaran dan saling menguatkan membuat pelangi berani datang. Adegan tersebut bermandikan cahaya matahari terbenam, sebuah harmoni sempurna antara alam dan kata-kata yang tulus. Padang rumput bermandikan sinar matahari sore, lautan hijau yang bergoyang di bawah langit tak terbatas. Angin sepoi-sepoi berbisik melalui rumput yang tinggi, membawa melodi serangga yang berkicau dan panggilan domba yang jauh. Ekspresi termenung Pipi semakin dalam saat dia merenung, dan bahkan lagu kecil bisa menjadi jembatan untuk warna. Mata Lala berbinar dengan optimisme saat dia menambahkan, setiap bantuan kecil membuat dunia lebih cerah. Suara lembut, Momo menyampaikan kebenaran mendalam. Kebaikan sederhana adalah cahaya. Suara Riri yang awalnya ragu menjadi kuat karena persahabatan. Memang aku pemalu, tapi bersama teman-teman aku berani. Di bawah langit senja, hewan-hewan berkumpul dalam lingkaran. Wajah mereka diterangi oleh cahaya persahabatan yang hangat. Momo dengan senyum lembut menyapa kelompok itu, kata-katanya membawa beban kebijaksanaan yang baru ditemukan. Teman-teman, hari ini kita belajar sesuatu, ujar Momo. Suaranya bergetar dengan ketulusan. Pesan moral? Sahabat sejati selalu saling menolong. Kesabaran dan kerjasama membuat dunia jadi lebih cerah.